Hubungan kita dengan Quran ini 5 level. Level yang pertama, wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bila Quran didengarkan, maka bila Quran dibacakan, dengarlah baik-baik, maka turun rahmat Allah. Saya setiap pagi, petang, siang, malam, speaker Quran itu non-stop. 24 hours. Waktu sedang tidur pun. Sebab budak-budak kecil ni, dia mesti mendengar Quran terus. Tak boleh dengar lain. Ya. Pintu masuk syaitan melalui yang lain-lain. Maka dengarkan. Beli speaker Quran atau YouTube yang suara Quran. Siapa yang kita suka? Syekh Affasi, Syekh Khalil Al-Husari, Syekh Mustafa Mahmud, atau Qari-Qari Brunei Darussalam. Dengarkan dia terus suara Quran. Ini yang pertama. Lepas tu naik ke atas, baca. Apa yang dibaca? Iqra'u ma tayassara minal Qur'an. Baca Quran. La aqulu alif lam mim harf. Alif lam mim. Tidak dikira satu huruf. Alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf, wa likulli harfin asyru amsalihah. Setiap huruf dibalas 10. Jadi kalau baca Yasin 20. Oh, saya ni baca Quran tak lancar Ustaz. Makin tak lancar, makin banyak pahalanya. Sebab kalau dia lancar, pahalanya sikit. Alam nasrah laka sadrak sikit. Tapi kalau tak lancar, alam nasrah laka sadrak. Banyak. Walladzi yaqra'ul Qur'an, orang yang membaca Al-Quran. Ma'as safaratil kiramil bararah. Nanti bila dia mati, dia akan dibangkitkan bersama para malaikat. Pandang kiri malaikat, kanan malaikat, hadapan malaikat, belakang malaikat, atas malaikat, bawah malaikat. Kenapa aku ni bersama malaikat? Karena engkau mahir membaca Quran. Bagaimana dengan orang yang membaca Quran susah? Wa huwa alaihi syaq, berat. Wa yatata, ya tak. Orang lain alif bata sajim hakha, dia bata. Dia tak. Dia terbata-bata. Falahu ajrani, dia dapat 2 pahala. Pahala yang pertama dia mahu, pahala yang kedua dia bersungguh-sungguh. 2 dapat. Yang ketiga, afala yatadabbarunal Quran. Pertama dengar, kedua baca, ketiga fahami maknanya. Saya dekat rumah, dari saya kecil, makcik-makcik ini dah baca Yasin. Sekarang kita buat tahsin surah Yasin. Yang ajarkan Ustazah Fatimah. Dia ajar tahsin dan tadabbur surat Yasin. Puan, makcik, selama ni kita baca ramai-ramai. Cuba baca sekarang 5 ayat. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim, tanzilal azizir rahim. Masya Allah. Cuba 5 ayat lagi. Batuk. Tak apa-apa, batuk. Ini. Jadi yang pertama, dengar. Yang kedua, baca. Yang ketiga, faham. Yang keempat, amalkan. Nabi SAW itu yamshi alal ard, Quran berjalan, diamalkan. Yang kelima, last sekali, khairukum, orang yang paling baik, the best di antara kita ini semua, man ta'allamal Quran, orang yang belajar Al-Quran, wa 'allamahu, dan mengajarkan Al-Quran. Mak saya bukan ustazah, bukan profesor, bukan daripada Al-Azhar Kahirah, perempuan biasa. Tapi yang mengajarkan saya baca Quran dari alif. Dulu di kampung, saya tak tahu di Brunei macam mana belajar. Di kampung saya cara baca Quran, alif di atas, alif di bawah, I alif depan, U, A, I, U. Macam mana di Brunei? Kalau budak sekarang tak macam tu. Budak sekarang A, bata, tata, sa, ja. Ajar itu. Ajar Al-Fatihah. Anak kita ajar Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nanti setiap dia membaca Al-Fatihah, dia akan ingat Puan. Dia akan ingat Tuhan. Dia akan ajarkan istri dia, dia akan ajarkan anak dia, dia ajarkan cucu dia. Dia akan baca Fatihah subuh, zuhur, asar,
maghrib, isya, duha, tahajud, qabliyah, ba'diyah, tarawih. Ini tentang 5 level tentang membaca Quran. Apa yang selalu kita dengar, apa yang selalu kita cakapkan, apa yang selalu kita fikirkan, itulah yang akan datang ketika kita nanti akan sakratul maut. Ada jamaah di Jakarta menjemput saya tabligh akbar di Padang, di Minangkabau, Sumatera Barat. Ustaz Somad, halal bihalal, Idul Fitri, kami semua balik ke kampung, Ustaz tazkirah. Saya, kenapalah Pak Cik ini, masa berjumpa saya tanya, kenapa Tuan ingin betul? Ceritanya begini Ustaz Somad, saya ni sakit, di rumah sakit. Kata doktor, dia bagi tahu istri saya, ini orang sakit ini bawa balik ke rumah. Kalau dokter hospital sudah katakan bawa balik ke rumah, itu maknanya malaikat maut dah di depan pintu. Dah tak ada harapan. Tapi manakala saya akan dibawa balik ke rumah, tiba-tiba saya terbangun terjaga Ustaz. Saya tanya, apa yang membuat Pak Cik terjaga? Dalam keadaan hampir mati itu, datang Ustaz Abdul Somad. Saya datang, iya. Apa kata saya masa itu? Kata Ustaz Abdul Somad, buat tabligh akbar tazkirah di kampung. Maka setelah saya tersadar, saya kumpulkan semua keluarga, kita balik Idul Fitri, kita buat di kampung, kita jemput Ustaz Abdul Somad. Lama saya termenung, saya tak ada datang. Macam mana saya boleh datang dalam dia masa di hospital itu? Lalu saya tanya dia, Pak Cik, kalau pagi sebelum berangkat ke office, apa nampak Cik dengar? Saya tonton Ustaz Abdul Somad. Oh, sebelum tidur malam? Sebelum tidur malam, kadang-kadang saya tonton Ustaz, kadang-kadang Ustaz tonton saya. Oh, bila nak berangkat dari rumah ke office, di kereta pun saya dengar suara. Baru saya faham. Apa yang selalu kita dengar, apa yang selalu kita tonton, apa yang selalu kita fikirkan, itulah yang akan datang manakala kita akan sakratul maut. Jadi kalau kita salawat, kita berzikir, kita baca Quran, kita dengar tazkirah, itulah yang akan datang. Cuba kalau kita di hospital, tak pernah dengar baca Quran, tak pernah dengar MP3 Quran, tak pernah mengaji, tak pernah dengar tazkirah. Apa yang akan datang manakala kita di rumah sakit, di hospital itu? Yang akan datang. Mudah-mudahan yang selalu kita dengar yang baik-baik saja insyaAllah. Saya pesankan, dengarkan MP3 Murattal Quran. Apalagi ada anak-anak budak-budak kecil, non-stop. Terus dengarkan. Wallahu a'lam.